Дыууӕ азы рацыд Цъыккаты Владимиры тыхамӕлӕты бонӕй. 39 аздзыд нӕлгоймаджы аххосджын кодтой пъӕлицӕйы кусӕджы кӕй фехста, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ йӕ куы баластой, уӕд дзы домдтой йӕ аххосыл басӕттын. Тынг ӕй фӕнадтой. Уый фӕстӕ нӕлгоймаг рынчындоны амард. Дыууӕ азы цы слестгӕнӕн куыстытӕ цыдысты, уыдонӕн та бӕлвырд хатдзӕгтӕ нӕма ис. Театралон фӕзы митинджы уыдис нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Театралон фӕзы ныхлӕуды акцийы архайдта 300 адӕймагӕй фылдӕр. Цъыкаты Владимиры хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ нӕ дызӕрдыг кӕнынц, уголовон хъуыддаг ӕрӕгмӕ барӕй кӕй иртасынц, ууыл. Уырны сӕ, Владимир барадхъахъхъӕнджытӕ йӕ тынг кӕй фӕнадтой, уый аххосӕй кӕй амарди. Адӕм лӕууынц транспаранттимӕ ӕмӕ йӕ къамтимӕ. Прошло 2 года, 2 недели и 2 месяца с момента его смерти. Его убили не где-то на улице, не где-то в пьяной драке, не где-то. Афӕдзы райдайӕны ма ахӕстоны уголовон хъуыддаджы фӕдыл цы ӕртӕ аххосджыны уыдысты, уыдон сӕ хӕдзӕрттӕм ауагътой. Уый базонгӕйӕ Цъыккаты Владимиры хиуӕттӕ акцимӕ рацыдысты. Социалон хызты республикӕйы цӕрджытӕ фыстой сӕ хъуыдытӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ хъуыддаг рӕстдзинадыл ӕнцайгӕйӕ кӕй нӕ сӕхгӕндзысты, уый тыххӕй. Цъыккаты Владимиры идӕдз бинойнаджы адвокат фехъусын кодта, Аххосджынтӕ ахӕстоны фӕдарыны ӕмгъуыд афойнадыл нӕ адарддӕр кодтой ӕмӕ сын уынаффӕ рахастой се суӕгъд кӕныны тыххӕй. Митинджы архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм полицийӕгты ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты ныхмӕ не сты, фӕнды сӕ, цӕмӕй уыцы хъуыддагӕн дзуапп чи дӕтты, уыдон бӕрнонӕй бакусой, уый. Дыууӕ азмӕ аххосджынты нӕмттӕ нӕма фехъусын кодтой. Владимиры хиуӕттӕн рӕстдзинад сбӕрӕг кӕнын сӕ къухы нӕма бафтыди ӕмӕ сӕ уырны, барадхъахъхъӕнджыты хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын нӕ фӕнды. Ахӕм хъуыддӕгтӕ хъуамӕ Ирыстоныл ма цӕуой. Мах ирӕттӕ стӕм. Мӕ куыд хъуамӕ уыдаид уыцы хабар? Рахуыдтой йӕ йӕ мады ӕртыккаг сабатизӕрӕй ӕмӕ йын ахӕм фыдмитӕ бакодтой. Нӕ курдиат уый, мӕ цӕмӕй ацы хъуыддаг сбӕлвырд кӕной, равзарой, чи у аххосджын, ӕмӕ нын баххуыс кӕной, цӕмӕй сын стӕрхон кӕной. Фыдракӕнд саразынӕй цы 10 адӕймаджы зылынджын кодтой, уыдон се ппӕт дӕр сты сӕ хӕдзӕртты. Хӕссынц сӕм, сӕ куысты фадӕттӕй ӕгӕр кӕй спайда кодтой ӕмӕ тыхӕй кӕй архайдтой, ахӕм азым. Фӕлӕ Владимиры хиуӕтты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый фаг нӕу. Фӕнд кӕнынц сӕ хъазты Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты сӕргълӕууӕг Бастрыкинмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Ныридӕгӕн уал бацӕттӕ кодтой сӕ курдиат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Дарддӕр та цӕудзысты федералон органтӕм. Гуыбаты Люда, Ӕлбегаты Генрета, Суанты Алан. Ирыстоны хабӕрттӕ.